Dawtmi nu le pa u le nau hna, Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Ramchung thawng ka rak chim lai. Khrihfa thawngṭha chimtu cheukhat mibu sin thawngṭha chim ruangah taza an cuai hna. COVID-19 lockdown caan chungah cozah nih an khammi zulhphung an buar tiin Yangon ah thawngṭha chimtu minung pali cu Lawaka nih pawngkam ral ṭihnung sualphung in April ni 15 ah taza an cuai hna. Report mi hna hi Yangon Khrihfabu pakhat in Church Pastor U Saw Khua Wa, rianṭuantu U Saw Yi Kandi, Reverend David La le hlasak thiam U Wei Htun an si. Phung an buar caah palek sinah taza kan cuai hna tiah Yangon ramṭhen cozah lawakah Minister Daw Mu Mu Su nih a chim. Hi minung pali hi COVID-19 zawtnak hrik an ngeih caah Yangon Webiki sii-inn ah an thlop hna. An pali ning in pawngkam ral he ai pehtlaimi pohmah 30 e in taza kan cuai hna i sualphung an buar taktak ko a si ahcun tangka liamter siseh, a tam bik kum khat thongthlak siseh, sualphung pahnih ning zong in siseh dantat an si lai tiah RFA nih a langhter. Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi an hmuh. A inn luchuah an kham. Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung pakhat hmuh a si i an inn luchuah an phih tiah April ni 15 ah thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in Ta-u Tira sang khuabawi Pu Khuk Cin Thang nih COVID-19 a ngei tiah Khechuan pa an thanh hnu in a kalnak le a umnak pawl kan hlathlai i aa ṭhumhnak hna inn cu home quarantine kan tuah colh hna. Ni 14 quarantine kan chiah hna. Tidim lei thawngpang kan theih i kan check ṭhan hna i an ngei tiah a result a chuak. An chungkhar dihlak in home quarantine kan tuah hna. A umnak hi number 5 ah a si. Chungkhar an dihlak hi minung panga an si. An inn lei le an umnak hmun in lam hnihnak tiang luchuahnak kan phih. Zawtnak hrik a ngeimi cu Tayin sii-inn ah kan chiah lai. A dang pali hi cu kan zoh rih hna lai tiah The Hakha Post ah a chim. Tidim i COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi pawl Kalaymyo ah ṭhialnak kong he pehtlai in atu lio caan ahcun kanmah sin zongah zawtnak a neimi an um ve caah zohkhenhtu siasiamah pawl zong kan i za sual lai lo ti kan phang. Kalaymyo ah zawtnak an hmuh chep sual a si ahcun kan buai dih lai. Zohkhenhtu siasiamah zong kan i za lai lo. Dawtnak in khua kan ruah a si ahcun a ṭha tuk ko. Asinain zohkhenhtu kan i za lai lo ti kan phang bik tiah Pu Khuk Cin Thang nih a chim chap. Atu min langhter lomi mizaw hi USA in a rak tlungmi Tedim pa a chungkhat a si. Quarantine an chiah lio ah a dam ko nain ni 22 a rauh hnu ah hrik a ngei tiah an thanh hi a si. Tualchung thawng ka rak chim lai. Palawa khuami le Palawa ralzaam hna caah bawmhnak pekmi an kut a phan lo. Myanmar ralkap le Yakhan hriamtlai phu AA kahdohnak ruangah pehtlaihnak lam le sul internet phone phih a simi Chin ramkulh Palawa khuami hna le ralzaam hna caah tiin Chin zatlang bu cheukhat nih bawmhnak pek ding in an i zuam ko nain an kut cungah bawmhnak a phan kho lo tiah kan theih. Palawa ah bawmhnak pek an timhmi facang chiti le a dangdang pawl cu sami tiang a phan ko nain Palawa tiang kal ding motor ngeih nih an ṭih caah hartong hna kut ah bawmhnak a phan kho lo i harnak an tong ngaingai tiah khuami KACC i IDPS lutlai Salai Ixomia sin in kan theih. Ramkulh cozah le ralkap lei nih kalnak nawl an kan pek ko nain motor ngeitu nih an ngamh lo caah kan kal kho bal lo. Bawmhnak hi tam ngai a lut nain Palawa khuachung hartong le ralzaam sinah a phan kho bal lo. Bawmhnak a lutmi paoh Sami khua ah ai pong dih. Motor khal le motor ngei nih an ṭih bikmi cu kan hnu nai motor an khanghmi kha a si tiah Saya Ixomia nih The Hakha Post ah a chim. Palawa ah bawmhnak a phak khawh nakhnga Chin zatlang phu lei in siseh, Chin mino lei in siseh an i zuam tuk ko nain Palawa tiang a phan kho bal lo tiah Chin ramkulh Sipin Minister hlun Salai Isaac Khen nih a chim. Cozah nih nawl a pek ko nain an kal ngam lo. Ralkap he cozah he i fonh in kal kho usilaw a tlamtling men ko lai tiah ka ruah. Motor ngei le motor khal zong nih an ngamh a herh tiah Salai Isaac Khen nih The Hakha Post ah a chim. Ramleng thawng ka rak chim lai. India ram New Delhi um Chin ralzaam hna bawmhnak pek ding in CNLD party nih Mizoram cozah sin ah bawmh a hal. India ram New Delhi ah khua a sami Chin ralzaam hna i harnak an tonmi bawmhnak pekpiak ding in Chin National League for Democracy party nih Mizoram State Chief Minister sin ah bawmhnak a halpiak hna tiah kan theih. Atu lio vawleicung ramkip ah kan ton cuahmahmi COVID-19 ruangah lockdown a tuah caah Chin ralzaam a tampi harnak an tong. Lockdown an tuah caah rian an ṭuan kho ti lo, ei awk, din awk, hnipuan fanh eih tiang in harnak an tong ti thawng kan theih. Hi harnak an tonmi hi kanmah Chinmi chungin zatlang phu in si hna seh, a dangdang in si hna seh, bawmhnak van pek ding hi a har deuh caah atu bantuk in Mizo cozah sin ah bawmhnak kan halmi a si tiah CNLD lutlai Pu No Than Kap nih The Hakha Post ah a chim. New Delhi ah Chin ralzaam minung a zat India ram UN zung in register an tuah ning ah minung 3,000 leng an si. Lockdown an tuah caah harnak biatak tein an tong. Thonghnih kum 20 April ni hnih ah khan UNHCR nih facang chiti pe bawmhnak an pek hna tiah kan theih. Tualsung thawng ka rak chim lai. Thonghnih kum 20 January in April thla canco tiang Hakha ah meikangh voi 20 renglo a cang. Sunghmi ngaingai a um lo. Thonghnih kum 20 January thla in April thla canco tiang Hakha khuachung ah meikangh voi 20 renglo a cang nain aa hliammi, a ciam dihmi a um hraw lo i sualphawtmi pakhat belte a um tiah Hakha peng meithat zung sin in April ni 15 ah kan theih. A nai bik in chim ahcun April ni 14 zanlei suimilam 2 hrawngah Kankaw lam 266 ralkap umnak phanh hlan lamchak a kaang. Aho kut in a kaang ti cu kan hngal kho lo. Meithat motor pathum le pengkomh uk motor tiin kan phalh i zanlei suimilam 4 hrawng ah kan phalh khawh. Eka pakhat tluk a kaang. Hakha khua ah hin thla thum renglo deuh chungah rammei kangh hi voi 20 renglo a cang nain aa hliammi le sunghmi ngaingai cu a um lo. Hakha Thar pa pakhat belte palek sakhan ah kan report nain nihin tiang bia an ceih rih lo tiah Hakha peng meithat zung lutlai Pu Thian Nuam Muang nih The Hakha Post ah a chim. Ṭhal a si bantuk in mei kan i ralrin hrimhrim a herh. Ralrin peknak le fimchimnak zong zarh tani zanlei fatin tlang kan au lengmang. Mei kong ahcun daithlang hram hlah usih tiah a cunglei ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim fawn. Dawtmi nulepa ulenau hna, tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Daihnak a si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim le zaangmang tiang kai semnak sung.